Miarsa, pawehan pasien sane keni COVID-19 ring rahinane dibi sampun sayan nedunang. Kawentenan kalih kabupaten inucap inggih punika Karangasem miwah Buleleng. Yadiastun punika, panglimbakan pasien anyar kantun ageng ngantos langkungan satak diri. Saking wilangan inucap, 190 pasien rauh saking transmisi lokal miwah sane lianan antuk 26 diri rauh saking PPDN. Anutin data saking Satgas Penanganan COVID-19 Provinsi Bali miwah Dinas Kesehatan Provinsi Bali, pawewehan 216 pasien anyar rahinane dibi pinih akeh kauningin saking Badung antuk 55 pasien, raris Denpasar antuk 49 diri, Gianyar 40 diri, Tabanan 36 diri, Jembrana 22 diri, Klungkung 8 diri miwah Bangli nguningayang limang diri pasien anyar. Tiosan punika saking kabupaten tiosan taler nguningayang pawewehan adiri pasien anyar. Pawewehan puniki ngawinang kawentenan kasus sane katampenin Provinsi Bali ngantos langkungan 27 kasus, luire langkungan 26.000 diri rauh saking transmisi lokal PPDN langkungan 800 miwah langkungan 300 rauh saking PPLN. Ring rahinane dibi taler kauningin pawewehan pasien sane sampun kenak, kawentenanipun langkungan pasien anyar inggih punika kantos langkungan 300 diri. Pinih akeh rauh saking Denpasar antuk 126 diri, Badung 96 diri, Jembrana 47 diri, Buleleng 36 diri, Tabanan 30 diri, Gianyar 14 diri, Bangli, Klungkung miwah Karangasem soang-soang limang diri, miwah kabupaten tiosan adiri pasien kenak. Kawentenan pasien-pasien sane kenak dadosnyane langkungan 23.000 diri. Asapunika taler pasien sane padem kauningin sia diri, sane ngawinang kawentenan pasien sane padem dadosnyane langkungan 700 diri. Indik pasien sane kantun karawat ngantos rahinane dibi taler tedun ngantos langkungan 500, dadosnyane pasien sane kantun karawat wantah langkungan 3.000 diri. Sokongan saking samian angga dahat kabuatang sajeroning megat panglahlah COVID-19 ring warsane mangkin. Krama kaptiang setata disiplin nglaksanayang protokol kesehatan 3M. Wartawan Bali Post nguningayang.